Application na iti family. Adda ka di ayat di pamilya, nga ure ag kamali di maysa, rimbawan lat iti ayat hanga magunggon di ayan ayat ti pamilya. Ure no adda agbasol, ure no adda nagkamali, sisasagana ka di nga mga watahan nga agbaliw di ayat ti pamilya. Trinitarian dayta a pamilya no maipakat na dayta. Iti asi. Adda tayo, adda tayo ditoy. Adda pay laka di asi ijay puso tayo. Hello? Oh! Baka ti pampanunutan tayo nga Trinity ka, addi dya, langit, addi dya nagaddayo. Nakaraman tayo, nakagamar kanya tayo. Naigamar tayo king kuana. Kasano nga naigamar tayo king kuana? Dadtoy, the Holy Eucharist, dadta Trinity daytahan laeng nga ni Apo Jesus. The Holy Spirit, the Father, and Jesus Christ is one in the same dadta. Dadta ni kunana, 4 modes of the Eucharist, adda upat nga modo ti Eucharistia tapno maawatan tayo. Anya dagayay, Christ is present in the bread and wine, altar. At the altar, tinapay kin arak, adda ni Apo Jesus, Word of God, binasa tayo direkta. Tunggal agbas ay magmisa tayo sa uti Diyos, adda ni Apo Jesus, adda ni Apo Jesus kin ni Apo Padi, adda ni Apo Jesus iti community gimong, adda kanyayo. Hello? Adda kanyayo. Hantay nga ibaga nga ti Trinidad ka, addi jay, nagaddayo. Inraman na nga rod ti kinadiyos na kanya tayo, idinabunyagan tayo, idibimaba ni Apo Jesus, nabunyagan tayo, inraman na tayo iti kinadiyos na dinanon na ti kinatao tayo, nairaman tayo ti kinadiyos na. Iso nga dadtoy nga rod nakaraman tayo iti dayta, iso nga daytoy ramrambakan tayo, Trinidad awan in the same. Haan nga dayo ti Diyos. Anya ti kunana pay? Iti may iti dua, wano talo nga agaumong itinagan ko. Anya kunana? Limadahan? Iti dua, wano talo nga agaumong itinagan ko, adda akto kadakwada. Anya ti rason nga imay kay ditoy. Hello? Adda naggapo ti Abra, kandon, jak amo dagiti dadduma, naggapgapuan nyo nga apay nga adda kay ditoy, in the name of Jesus, in the name of God, nagtitipon tayo, antay nga rod nga patsyan nga, adda ni Apo Jesus kanya tayo. Adda ni Apo Jesus nga rod kanya tayo, nagtitipon tayo tatagon daway, itinagan na, adda kanya, iso nga rod tirhanta tayo. Haan tayo ang imay ititap no, intala makipicture, yun na pintas nga simba. Anya mo data, ang mga umay makitipon, tinagan ni Apo Jesus mo, data purpose mo. Umay kay nga rod ag maritis ito, umay kay nga rod ag picnic, haan mo, natipon tayo, itinagan ni Apo Jesus. Therefore, nakagamur tayo, iti Trinidad, ti Diyos, ti adda kada tayo. Anya nga rod, ti misyon tayo. Numalpas ti misa, kunana, ti apod da ko makada kayo kasda ko, nalpasin ti misa, in kayon, iti kapya ti apo, kunana ko madayja niya, in kayon, ituloy yo ti misyon nyo, anya dayja, you spread the love. Dayte kumahaan nga agkori nga ayat, ni pamilyam, kadagiti kakabsa mo, uray nagbasol, kasla kumaayat ti Diyos. Iwaragawag tayo kumaday nga ayat nga haan nga maapektaran. Nga uray no anya ti pagdadaanam ka karbangam latta ti agayat. Ti mistake tayo nga minodaduma ka no nagsakit tayon ka kasla maawang karbangan tayo nga agayaten. Siyak latta ti ayaten yun awanen ti ayat kanyak madia. No adda problema tayo no daduman ka ti kayat tayo ka datay latta ti maayayaten malipatan tayo meten nga obligasyon tayo latta ti agay ayat uray adda problema uray adda sakit uray no adda pagdadaanan tayo taapaya parsyak laeng ti ayat ti Dios di ayat tayo bunga na tayo laeng ti ayat ti Dios haan lang aday takin naman agayat manang nga asi ni Apo Jesus,
Iso ti perfect expression ti kinaman ang nga asi ti Dios bimaba nga imay kada tayo. Physically awaten tayo ni Apo Jesus. Haan lang nga material day tayo Eucharistia, physical nga adda kanya tayo. Awaten tayo. Kano managayat ken manang nga asi anya mati aramiden tayo iso at ipakat tayo. Ure agkamali ni kabsat mo awan ati karbengam nga manghus-us gaken mangitaltal mag adda nga asi aja ipakat mo. Uray nagkamali, uray no liniputan na ka, imbes nga magumura ka, wano maupay ka, adda kumaa. Uray agsakit ka, uray no inyo ti pagdadaanam, laglagi pam ay ayaten na ka ti Diyos. Haan nga agbaliw ti ayat ti Diyos kanya tayo. Ala kakabsat, kunatay manen, ulitin tayo, ti Trinidad, haan nga adijay laeng nga basbasaan kada, dengdenggen kada buybuyaan. Nakaraman tayo, idinabunyagan tayo, naigamur tayo, isugarod nga, nakiranod ti kinatao tayo, inranod na tayo ti kina, Diyos na. Isungarod nga adu dagitay aramid tayo nga aramid na Diyosan nga aramid kuna tayo. Maaramid tayo tinadyosan nga aramid. Haan tayo nga Diyos nga maaramid tayo tinadyosan nga aramid. Ayat asi kinadungo kunana pay kinapakumbaba. Kinamanang nga asi dayjay kumati ipaay tayo. Kada ti gundaway nga adda pa kaupayan no adda pay la rumrumwar nga namnama adda pay la kaasi agtrab-trabaho ti Dios kanya tayo. Wanhan tayo makita ni Apo Jesus nga magmagnan ngem the Espiritu Santo one in the same. Iso nga iso, the Father, the Son, and the Holy Spirit, one in the same. Handa pulos nga agsina, handa pulos nga agbaliw ti kanan, tilaeng function na, dayta trabaho na kanya tayo. Kati Espiritu Santo, isugarod nga inrantada datoy nga Domingo, Trinidad, kalpasan ti Espiritu Santo, Pentecost, Fiesta di Domingo, tatamet, solemnidad met daytoy, taapaya, one in the same. So, dapay la umuk-ukuok nga nasaya at nga kananakem. One of the gifts of the Holy Spirit, nasaya at kananakem. Dapay la nasaya at nga kananakem tayo, agtrab-trabaho pay la tayo Espiritu Santo. Malaksid no demonyo tayon Malaksid no ti pagserserbyan tayon kataon. Ti panggap tayo ka pumatay ken agtakaw ken mangirurumenan. Bagbagi tayo ti serserbyan tayon, awan nasaya at nga kananakem daytan. Ngam adda pay la panggap tayo nga nasayaat, adda pay la nasayaat nga nakam agtrab-trabaho lat ti Trinidad kanya tayo. Ala kakabsat, nagasat tayo, nakagasgasat tayo. Dayta nga panangiraman ti Dios, ti kina Dios na kada tayo. Naggasat tayo, intanok na tayo at tao. Gapo dayta nga kinamanagayat ken asi na kada tayo, isugarod nga pinarswa na ti tao, akalang langana. Pinasanto na ka ay pinarswa na kalangarod nga kalanglanganan, pinasanto na kapay. Anya pay ti pilyom. Kalanglangana. Kita inyo ti dignidad nga inted na kada tayo. Si pinarswa na tayo sigon ti pagayatan na ken kalanglangana. Daduma ka datay mo ti mang daddadael. Taapaya da kay nga babae balbaliwan nyo mo taropa ya. Papudawan nyo mo oray nangisit. Imbes nga jay love na drinuwing ko man ni Apo Jesus iti puso tayo nagbalin mo nga gura ken selfishness. Haan na akalang langa. Imbes nga jay humility. Sigon ti pagayatan na tilanga ti Dios na pakumbaba keno na nga to jay langam. Amo akalang langa ti Dios. Balbaliwam jay langa ti Dios. Iso nga naggasat tayo kakabsat. Dayta nga pa ayat asi dongo ti Dios kada tayo. Anya kumatirumbang nga aramidon tayo. Agragragsak iburburay ti ayat, iburburay ti asi. Anya pay nga taberuken tayo. Trinitarian ti panagbiag tayo, anya pay nga taberuken tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin.
Anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Dios a nagtao di ti Dios, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Dios a nagtao di ti napaypay so a Dios, naianak saan a naparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, kat gapo ken kuana, na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit kat situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak meti Espiritu Santo, kat pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken ti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas, mamatiak mati iglesia may maysa santa katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, pinarswana tayo gapo iti ayat, inispal na tayo gapo metlaeng iti ayat, babaen ken apo tayo nga Kristo, ket dayta nga ayat ti mangibiyag, mangbibiyag kada tayo, gapo ti Espiritu Santo, si tataliktay nga rod iti ama, anak ken Espiritu Santo, aparaburan na dagiti karkararag tayo, ket kuna tayo, apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno ituloy dati mangisakdap di kay papanan ti misteryo ti Santissima Trinidad. Babaen ti panagbiagda, ken panangbuangay da ti gimong, ama itulad iti panagkaykaysa, ken panagiinayat ti maymay sa Dios iti tallo a persona. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan mi dagiti mangidadaulo ti pagilyan mi, nang rona dagiti agpanpanday linteg, dagiti adday ti husgado, ken dagiti mangipakat iti linteg, tapno kanayon nga agkaykaysada, kadagiti ganwat da, kas iti panagkaykaysa dagiti persona ti Santissima Trinidad. Dawaten mi ken kaapo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi dagiti bagbagi mi, tapno maramid mi ti amin nakabailan mi, amang isaknap iti ayat, urnos kental na, mangrugi kadagiti pagtaingan mi, ket maipamatmat mi ti misteryo ti Santissima Trinidad iti panagbiag mi, dawaten mi ken kaapo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi dagiti napanglaw, maidadanes ken awanan gaway, tapno tukayan ti Dios dagiti addaan iti sanikwa, ken turay amang tulong kadagitoy asang daksanggasat akameng tigimong tayo, ket maibiyagda ti Santissima Trinidad iti bait tayo. Dawaten mi ken kaapo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Idawdawatan tayo met dagiti kakabsat tayo apimusayen, tama ipaay kadakwadan ti agnanayon a kinaragsak, ken panagbiag ngayon kariti ama, kadagiti nalinteg ken managayat, dawaten mi ken kaapo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge, dagiti panggep ti pamilya tayo, tayo mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. The special intention, the Pinky Jane ken Ronnie Biag, ni Rogelia Pulmano and family,
Kasta mo ti panay karkararag ti special intention ni Ana Marie Pascua. Kumararag tayo. Apo, ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Diyos nga amami, ipaay mo kada kam ti grasya, tinapod na apamati, amang ipamatmat kada kami iti ayat, para aborken panalaknib mo, kadagiti agtalekken ka, patgam dagiti nga araraw mi, kasmayan nurot ti pagayatam, gapumatlaeng ken Kristo nga anak mo, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Amen. Impay mo kada kagapo, pinadyosan ayat mo, yag mo tinanubot kada kami, darang bagimita idatuni, sabay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Nagtawad kang ganpus puso mi, kuyayatin kay sagot mi. Impay mo kadagam apo, tinadyosan ngayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darang bagimita idatun mi. Naglapkap ng aming tiragsak, yamanin kam iyabkas. Sagot ni tinapay ken arak, nanumungen na puan ti ayat. Impay mo kadakang apo, tinadyosan ayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darang bagimita idatun mi. Barua biyag tin kang inawan, ragsak ni di agresan. Sagot mo apunak manayan, magtagmed bang arto'y kararang. Impay mo kadakang apo, tinadyosan ayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darang bagimita idatun mi. Di Diyos apo umay tuy datun miken awaten idam, sabay kumatamay kari, amay datun tirabaw ti altar na. Dahil tinapay nga, isagot mikan ka, awan ti gayaw na, awan ti libnos na, tinamay kari amay datun ipadaya, Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. O Diyos nga apo mi, ti panangawag mi itanagan mo, pasantuem kad dagitoy a sakripisyo, aramidan na kam kumaadato na makaiayo ken ka, gapo ken Kristo nga apo mi.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Sika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may saka a Diyos ket may saka nga apo. Saan ati kinamay-maysa ti maysa a persona no di ket ti kinatallo dagiti personas iti maysa a Dios. Tatipatyen mi kas impakaammom maipapan itadayag mo. Isumet laeng ti patyen mi a maipapan ti bugbog tong nga anak mo ken ti Espiritu Santo nga awan ket ti aggigidyat wenno idumdumami. Iti kasta, ti panangipaduyak-yak mi tinapaypayso ket agnanayon na kina Diyos mo, pagrukbaban mi ti panaggigidyat dagiti persona yo, ket kastamet ti kinamay-maysa ti kina Diyos yo, ken ti panagpapada ti dayagyo. Dayawen nga daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serapines, ket di daman agsarday nga itangaal daw, ikantada ti maymaysa atimek ket kunada. Santo, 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 Dia Dios, Dagiti amin di langit ken daganap nuta, iti pakay daydayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti madaydayaw ti uman, iti dagang ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti karatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti karatwan. Pudno nay Apo, abiik ka akinasanto, ket sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawaten bingarod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, ama ipaay, kada kayo. Pastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, Dati nangay mga kami, ken iti daytoy, akali suminom kami, iparang-arang mi, ti ipapatay mo, ako aging iyaay mo. iti ngarod panagilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken ka, taimpaay mo ang maikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami ang makirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parairayom tayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi, laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti ropan-ropa, dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidem ko maikari kam amin iti agnanayon na biag, ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dadat sa dilangit, madaydayaw kuma,
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukan niyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Addaan na ayat manangaasi ken napakumbaba a puso ipaay tay nga ruti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin. Daro ti Diyos amang ikat basbasul ti lupa. Mga sikat, pero di Diyos ang ikat basbasul ti lupa. Mga sikat, di Diyos ang ikat basbasul ti lupa. Itang kada kang kapya. Adtoy ni Apo Jesus ni Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ngem ti may salay nga saom mapaimbag tontoy kararo. Siksika o Apo, ibilag ni panakaawat, kinakaksot ni panakapagkawan, nakurangan ni iturong mo ako, di panagbiag ni di ayat ti Diyos, intay
tibiyag Intay rampakan Rasya na asago Pagraraman Kami sa tibiyag Kami Ikat kendaman Diyos pagkamangan Kumararag tayo. Aramidem kad o apo a Diyos mi, at ipanangawat mi iti daytoy a sakramento ti Eukaristya, ken ti panangipaduyak-yak mi iti kinatallo, dagiti personas iti maymay sakit agnanayon na Diyos, agpaay apakaisalakanan ti bagi kan kararwami, gapo ken apo Meso Kristo anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awanting gana. Kalpasan ti nasanton a misa apo, maaramid ti regular nga meeting tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawatan tayo tinadaga pamindisyon. Sapay kumata ti kapya ti Diyos, amang rimbaw iti amin apan nakaawat ti tao, iso amang salimet-met, amang magtalged kadagiti puso ken isip yo, iti sidong ni Kristo nga apo tayo. Ti pamindisyon ti man nakabalin na Diyos, ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanto na misa, intayon itultuloy ti misyon tayo nga agayat ken manang nga asi.